tahu, namun nyoluko masih taraso samanja adi tinggalkan denai tio harilah dan lalui taraso langan si badan diri satio tangan dan ayun satio kaki dan langkah tak jale aranan jo tujuan dan lalui taraso langan si badan diri satio tangan dan ayun satio kaki dan langkah tak jale aranan jo tujuan kenangan tak bantah lah dipasukan jua hatiku maafui kisah kita.